Prezidente KRAM hala'o enkontru ho líder arte rituál sete-sete, no ko'alia kona-ba mekanizmu oinsá bele kria lei própria ba grupu arte rituál. Prezidente Komisaun Reguladór Arte Marsiál KRAM enkontru ho líder GAR sete-sete, hodi transmite informasaun sira kona-ba polítika nonu governu konstitusionál nian ba públiku, inklui arte marsiál no arte rituál sira. Sorumutuk ne'e realiza iha salaun KRAM Lecidere, Dili, kuarta-feira, loron 29 fulan Maiu tinan ne'e. Prezidente KRAM Octávio da Conceição husu ba organizasaun juveníl hotu-hotu atu iha responsabilidade ba prátika arte rituál no arte marsiál iha Timor-Leste, tenke kumpre regra ne'ebé iha. Entretantu, KRAM mós husu ba governu atu transmite informasaun sira kona-ba polítika governu nian ba lei juventude no desportu. Oinsá atu asegura ezisténsia organizasaun juveníl sira hotu, inklui arte marsiál no arte rituál iha Timor laran tomak. Komisaun Reguladór Arte Marsiais, ohin halo sorumutu ida ho lideransa organizasaun arte rituál sete-sete, atu governu transmite informasaun sira kona-ba polítika nonu governu konstitusionál nian ba área juventude, desportu nian, liuliu oinsá mak atu asegura ezisténsia organizasaun juveníl sira hotu, inklui organizasaun arte marsiais no arte rituál sira iha Timor laran tomak. Enkontru ida ohin atu haree mós oinsá maka bele ko'alia ba líder organizasaun arte rituál sete-sete para bele kumpre primeira diretiva KRAM ne'ebé mak fó sai ona kona-ba kritéria atu harii organizasaun iha Timor-Leste. Liuliu organizasaun sira ne'ebé liga ho knaar no kompeténsia Komisaun Reguladór Arte Marsiais nian. Ita hotu hatene katak arte rituál iha Timor-Leste seidauk iha lei própria para atu regula sira-nia atividade sira. Iha Lei númeru 5/2017, artigu 26, hateten de'it dehan katak prátika atividade arte rituál iha Timor-Leste konsidera ilegál. Tanba ilegál ne'e duni maka ohin Komisaun Reguladór Arte Marsiais bolu hamutuk ho inisiativa sira husi lideransa organizasaun arte rituál sete-sete para atu diskute. Atu diskute mekanizmu sira, oinsá maka sira bele reorganiza sira-nia organizasaun, konsolida sira-nia membru sira, para atu kolabora hamutuk ho governu, para depois bele kria kondisoens sira ne'ebé di'ak hodi garante pás, estabilidade, seguransa iha ita-nia rai laran. Ho hanoin ida-ne'e mak ohin ami tuur hamutuk ho lideransa sira, ami sei aprezenta pontu sira importante sira iha diretiva sira ne'ebé maka Komisaun Reguladór Arte Marsiais prodús ona. Ho hanoin dehan katak governu kontinua ajuda joven sira-nia inisiativa sira, maibé tenke la'o tuir lei no orden públika sira ne'ebé maka Estadu pasa. Enkuantu mestre sete-sete Francisco Fernandes Sikumoko reforsa vizaun rua ne'ebé iha pasadu sete-sete kontribui ona, ba oin hakarak kontribui ba Estadu no governu atu harii pás no estabilidade ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Ami mós, ami ne'e maka tanu bele kultura. Mas ami-nia oan, ami-nia alin balu mós doutór iha. Ne'ebé kompeténsia ba sira-nian, ami sei fila ba, ami-nia aman boot foin to'o mai. Ami bá ko'alia loos tiha, deduk tiha kabeer tiha, ami sei husu ba buat sira-ne'e iha tan para ita legaliza ka lae. Tanba ne'e natureza. La'ós ami tuur-tuur dehan be prezidente KRAM dehan be, oh, mai legaliza, ami bá de'it, ne'e legaliza, ne'e, ami sira la. Ami sei tuur hamutuk tiha, tetu tiha, sei halo lia ne'e tetu kabeer tiha, ami foin bá. Tanba manas liu tiha, agora malirin tiha, sé mak hakarak mate fali. Ya, menurut, hanesan ita hamten. Sura mak labele, kontrola mak labele. Tanba maun boot mós barak, alin mós barak, sara. Informasaun falsu, i la klaru. Tanba sira rezisténsia ne'e mak ami ne'e hira, agora ami mak ami rezisténsia, sira mak agora sira ami-nia oan sira. Iha rai ne'ebé mak ami ami-nia oan la'ós rezisténsia. Iha hahú ida be, funu 75 ne'e, lori tun mai ne'e, lori buat ne'e, ba libertasaun da pátria. Ba ami-nia aman sira mós tun mai hanesan ne'e, to'o mai mós ami hanesan ne'e. Mós ami sira sei, ami sei. Entaun, serka doutrina maka la simu kompletu, ne'e bele. Mas dehan sira seluk, ami seluk ne'e lae. Aleinde ne'e, Prezidente KRAM mós afirma, preparasaun ba KRAM vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, KRAM rasik prepara ona komisaun organizadór, tanba ne'e kompeténsia responsabilidade KRAM nian. No governu liuhusi komisaun organizadora sei koloka meius para kontrola no antisipa movimentu hotu-hotu joven sira-nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.